turun kapado urang nan banyak. Manalah waang mantukurangi. Terkenal hebat, banyak pergaulan. Pandai mengurus. Tak ada urusan yang tak terselesaikan. Mamak denai Sutan Budiman. Mantiko Langik gelarnyo denai. Berbuat baik adalah kewajiban. Bapantang kalau urusan tidak selesai. Begini, Mantiko Langik. Ambo layangkan pandangan jauh. Ambo putihkan pandangan dekat. Mencari orang untuk minta tolong membayarkan pajak mobil ambo yang sudah habis masa tenggatnya. Di mudik ambo dapat kabar, di kota ambo dapat berita, Mantiko Langik orangnya pintar, bisa mengurus itu semua. Bukan ambo mangulai kata. Sudah banyak contoh serta buktinya. Mengurus pajak ke kantor Samsat memang sangat lama. Tapi kalau lewat denai Mantiko Langik, urusan sebentar saja. Begini, Mantiko Langik. Ambo orangnya sangat sibuk. Sibuk berdagang dan berniaga. Berapa biayanya tolong disebut sebagai ganti untuk uang jasa. Mamak denai Sutan Budiman. Terkenal baik juga dermawan. Segan denai untuk menyebutkan. Berilah saja sebatas kerelaan. Manalah waang kamanakan denai, Bujang Parewa. Tak enak rasanya perasaan, tak nyaman rasanya pikiran. Sudah seminggu mantiko langik tidak muncul-muncul. Mengurus pajak mobil mamak, entah di mana dia sekarang. Kalau dia sakit, bolehlah dia mamak besuk. Tapi kalau dia menipu mamak, malu ke mana mamak tanggungkan? Mamak kanduang Sutan Budiman. Denai dipanggil sudahlah datang. Denai disuruah segera pergi. Malu mamak, maluku juga. Malu ditipu dek si mantiko rami. Tapi walaupun begitu, Mak, utang janji harus ditepati. Sutan Budiman. Sebelum denai mancari mantiko rami, ada sebuah yang ingin denai sampaikan kepada mamak. Bukannya denai ingin menggurui, kalau salah tolong tunjukkan. Malukah mamak tentang itu? Bujang Parewa, tolong segera sampaikan kepada mamak, bagaimana caranya mengurus pajak ke kantor Samsat, supaya besok mamak tidak ditipu oleh orang lagi. Mamak kanduang cahyo denai. Zaman sekarang sudah semakin maju, Mak. Begitu pula layanan Samsat sudah semakin bermutu. Kalau mamak hanya ingin membayar kendaraan bermotor, tak perlu berhabis-habis waktu. Banyak pilihan layanan. Pilih mana yang mamak mau. Ada namanya Samsat keliling yang menjangkau kecamatan. Bayar pajak tak perlu pusing, hemat waktu dan biaya pengeluaran. Samsat Corner ada pula, Mak, hadir di mall tempat belanja. Cukup bawa KTP dan SIM, pajak selesai lama. Tak perlu urusan ribet, kalau bisa dipermudah saja. Itu baru keren namanya, Mak. Kalaulah ada sinyal internet, pajak bisa dibayar di mana saja. Itu namanya Samsat Online. Bersinar merah di bulan purnama, cahayanya indah sungguh berseri. Bayarlah pajak sebelum jatuh temponya. Ingat, Mak, cintailah plat nomor daerah sendiri. Ini